Wel, ar gyfer y bennod yma, dwi mewn camfa wedi leoli mewn shed ar fferm. Dych chi ddim yn clywed hwnna bob dydd. Mae'r gamfa wedi sefydlu gan Rhys Jones, cyn chwaraeo rygbi ar lefel uchel a greuwyd fel ffordd o arallgyfeirio'r fferm tra'n adeiladu busnes sy'n canolbwyntio ar gryfder, iechyd a chymuned. Gadewch i ni fwrw ati a chlywed mwy am y fenter yma sy'n gwneud cymaint o wahaniaeth i'r gymuned leol. Wel, diolch Rhys am gael ni ma heddi. Mae'n rhaid fi gyfadde, mae'r set-up ma yn wych dy ti. Nawr, ni'n awyddus i glywed am dy busnes, ond cyn bod ni'n cyrraedd y busnes, licen ni ddeall bach mwy amdano ti. I ni ma ar fferm deuluol. Oedd ffermio wastad yn y gwad i ti? Oedd a'n agod, i fod yn honest. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n really siŵr beth o'n i'n moyn wneud. O'n i'n gweithio ar y ffarm bach dy dad, ond o'n i ddim really siŵr os o'n i'n moyn mynd nôl i ffarmo straight away ar ôl bennu ysgol, i fod yn honest. So, penderfynnes i mynd i'r brifysgol a ffindo job cyn bod fi'n dod nôl i weithio ar y ffarm, i fod yn honest. Ond, mae passion mowr da fi am ffarmo. So falle oedd yr elfen entrepreneuraidd na wastad yn y gwad gyda rhywun sy'n dod o'r cefndir amaethyddol? Fi credu fi bach yn odd. Pan fi wastad wedi joio busnes, a fi wastad wedi joio ffindo gwrando stories pobl sydd wedi dechrau busnes a sio maen nhw wedi managio creu y busnes a fel success stories. Fi'n cofio pan o'n i'n gweithio ar y ffarm, o'n i'n godro bob bore, a bydde godro yn cymryd fel 4 awr i fi rhwng ffido a bennu godro. A bob bore o'n i'n godro, o'n i wastad yn gwrando i podcasts, a byddwn ni falle'n gwrando i 1 neu 2 podcast bob bore am siŵr o fod 4 mlynedd fel business podcast. A nath yna really fel motivator fi fan honest, a mwyn dechrau rhywbeth fi'n an. So fan'na ddiddorol. O ti wastad yn meddwl bydde ti falle mynd mewn a cymryd cam na i fyd busnes, te? O'n i wastad, o da fi notes app ar ffôn fi, a o'n i wastad fel, os o'n i'n cael ei di am busnes, byddwn i wastad sgwennu fel lawr yn yr notes app. Mae'r notes dal da fi, fel, mae lot o bethau really random na fel. Stuff oedd ti beth yn meddwl byddwn ni wedi creu, ond hyd yn oed nawr, fi wastad yn meddwl am ideas busnes, licen i ddechrau, just amser i'r peth, a nes i bod i'n gwneud peth iawn. Ti'n meddwl bod yr ochr busnes na di enyn mwy o ddiddordeb na'r ochr enghraifft lles a cadw'n iach? Cos yn amlwg ti'n dod o gefndir lle o ti'n chwarae rygbi a pethau, a ti wedi benni lan gyda camfa hefyd, yna fe? Sneb rili'n gofyn na lot o fi, ond i fod yn honest, fi'n siŵr o fod ydy, fi'n really joio busnes, a fi'n, un llyfr fi'n darllen nawr, fel pan o'n i'n ysgol, darllen nes i dim un llyfr erioed, I never read a book, ond ers bennu ysgol a dechrau gwrando podcast a dechrau gwrando audiobooks, fel fi wedi ffindo llyfrau fi actually really joio darllen, a fi yn darllen lot o llyfrau nawr am bwti busnes a marketing a sales a communication, fi'n really joio nhw, fi'n credu maen nhw'n helpu lot fed, fel, ti'n dysgu mwy nawr off YouTube, off llyfr, dysgu ti eriod chwer y cwrs, dy fath. O'n i'n mynd i ofyn na, achos mae'r byd busnes, ti'n lli edrych ar wahanol themau a pynciau, ti'n sôn am marchnata fyna ar enghraifft. Oedd na rhywbeth yn y llyfrau yna, neu'r ochr busnes sydd falle yn dangos, sy'n rhoi mwy ddiddordeb i ti? 100%. Fi'n meddwl fel, os ti'n moyn dysgu unrhyw sgil mewn bywyd, hyn yno fel, gwerwch nawr, for example, content creation, neu gwerwch nawr sales, neu gwerwch nawr fel video editing. Video editing yn un da, fi'n watches i fideo neithwr ar video editing. Chod, allwch chi'n neud eich hunan yn expert ar rhywbeth mewn 2 blynedd, os chi'n hala awr y dydd o watcha YouTube videos, o darllen llyfrau, a dysgu chi'n eisiau gwneud pethau. Mae popeth nawr ar y we i chi, just, at scale, sy'n, which oedd hwnna ddim i gael 20 years yn ôl. Yn amazing nawr, bych chi'n gallu dysgu. Mae fel, y boi sy'n helpu ni gyda fideos lot, Jed's Media, mae fe'n rhagorol yn neud content creation, ond mae fe'n self-taught. Mae dysgu popeth wrth unan, bynnydd yr cameras, bynnydd yr kit, dechreuodd off yn wael, oedd e ddim yn dda iawn yn dechreuodd e, ond nawr, os chi'n watcho y lefel, mae fe'n rhoi mas, mae fe'n rhagorol. So fi credu mwyn gweithio ar un peth i pawb. Hyd yn oed y fforddi, chwad fi'n watcho fideos o hyfforddwydd eraill o gwmpas y byd nawr, a sut maen nhw yn hyfforddi a falle bydde simple coaching queue maen nhw'n defnyddio gyda clients nhw. Byddwn ni'n dysgu nawr, byddwn ni'n defnyddio fi gyda clients fi. Fi'n credu fel, mae hwnna'n superpower sydd gyda pobl nawr, a mae lot o bobl yn fawr o'n neud e. Ti'n sefyllfa nawr le ti'n lli yn amlwg dysgu wrth wneud, achos mae gyda ti'r busnes, ond cera ni'n ôl i'r dechrau de, pryd nath y busnes dechrau, a siwr nes ti gymryd y cam cynta na? So, dechreuais i coleg, sylweddolus yn coleg bod fi'n really joio hyfforddi.
O'n i'n hyfforddi plant ysgol, hyfforddi rygbi, i plant ysgolion yn Rhondda Cynon Taff, a o'n i'n really joio fe. A fi wastad wedi bod yn joio coachio. So, symud ymlaen o wneud degree yn hyfforddi i top-up degree yn strength conditioning. A wedyn sylweddolus i fyna, fi'n really joio strength conditioning a dysgu pobl sut i cadw'n heini a cadw'n iach. A wedyn, o fyna wedyn, o'n i'n wario rygbi lefel semi-professional a fod i bach o amser professional gyda gweilch. Ond gath hwnna i torri yn fyr pan ges i anaf, so penderfynus i wedyn, wyth fi symud gatre, gweithio dad ar y ffarm. A unwaith symud sy'n ôl, os dim un gampfa yn agos i fan hyn, so oedd rhaid fi agor gampfa ar y ffarm. So ddech chi si treino fyna. A o'n i'n lwcus tua 13 mlynedd yn ôl, 15 mlynedd yn ôl, dath plumber lleol lant fi a gymuned Rhys a bydde ti'n fod yn hyfforddi fi ar y ffarm. So wedys i, dim problem. So dechreuais i personal trainer Pete, shout out i Pete. A oedd Pete yn rili mwynhau, gath Pete results dda dyn ni. A nath graig Pete dysedo bod i'n joino, achos oedd i bach yn jealous o results oedd Pete yn cael. A wedyn, ar ôl ni wedyn, nath ffrind Pete halen neges fi yn gweud, ti'n gallu treino fi fed. A wedyn, cyn bod fi'n troi rown, oedd 4 client fi. A wedyn, wedys i dy dad wedyn, si dad, mwyn yn mynd yn rili dda, twyd allan ni pwysio yn a creu rhywbeth. A dad fel, go on os ti'n meddwl deith rwy'n, sa'n cael ei trefeilith yn rwy'n i fel y fach, ond os ti'n meddwl weithio roi shot fi. So si, iawn, diolch dad. So wedyn, is i gatre, wedys i the Katie o Raig, and i fel, Kate, I think I need to start something, what should I call it? A thia, wrthnos y fynd fan hyn, trio meddwl am enw, cattle strength gath i enni, a wedyn dechreuais i o fyna wedyn. A beth oedd y dechrau fel i ti? Achos yn amlwg, mae'n mynd o'r sesiynau bach na gyda 1, 2, 3, 4 bobl, a ni mewn canolfan fan hyn, dyn ni, ti'n mo, mae reit yn ganol fel un fach, ond beth oedd e fel cyn hwn? Wel, o'n i byth really, ar amser na, o'n i ddim really meddwl am beth ble fi mae'n bod mewn 10 mlynedd, o'n i jyst yn enjoyo fforddi. A oedd e'n extra income, chwad, i arall gyfeirio ar y ffarm, oedd rili angen rhywbeth ar y pryd o'n ni, achos ni'n ffarm fach, o'n i'n godro 60 o dda, a chwad, o'n i'n cael salary mowr gyda dad, mae lot o boys sy'n gweithio ar ffarmydd tadau, maen nhw'r un peth, chwad, mae fe'n industry caled. So, hir, ti'n modd. A gredodd amser le o'n i'n moyn benni war y rygbi, a o'n i'n cael talu, chwad, mwyn war y rygbi, o'n i'n cael yn gweithio ar ffarm da dad, so ni'n meddwl os bennau war y rygbi, fi'n mynd i fod yn byta beans on toast am gweddill bywyd fi, achos so rhaid fi trio replace hwnna, so allai pwysio cattle strength. A na nes i oren, a dechreuais i pwysio cattle strength, es i ar social media, dechreuais i online coachio, dechreuais i dysgu fi na'n trwy gwrando'r podcast, trwy gwrando'r darllen llyfrau, am bod i siwt i scale a business, a siwt i market a business, a cael leads, a cael retention, a oren, all of a sudden, tyfodd e. Nes greddes i a pwynt, 4 mlynedd yn ôl, oedd waiting list fi, is i llawn amser, a penderfynnes i a Katie, mae sy'n ni'n neud rhywbeth nawr mwyn adeiladu rhywbeth ar gyfer y dyfodol sy'n bach mwy sustainable, sy'n exciting, a na pryd gath Cattle Strength 2.0 i ni. Allu droi blas i ni o ran beth sy'n ma yn union, yn amlwg ti'n gweld pobl yn y fforddi o gwmpas ni, maen nhw ar ben eu hunain yn y fforddi, ond fi'n gwybod bod chi'n gwneud dosbarthiadau a bod chi'n gymuned hefyd, yn y fe? So Cattle Strength, in a nutshell, ni'n facility mowr sy'n cynnig dros 70 o classes bob wythnos. Ni'n CrossFit affiliated, ni'n unig gym yn Ceredigion sy'n CrossFit affiliated, ni'n Hyrox affiliated, ni'n neud sesiynau ar gyfer plant triod, lan at pobl dros 80, ni'n gweithio gyda mams and prams, ni'n neud personal training, mae gyda ni siop ddillad, mae gyda ni coffi a bwyd ni'n gwerthu yn y safle hefyd, a ni'n neud pilates, yoga, a ni hefyd yn mae cymuned yw'r peth mwyaf pwysig sda ni. So, ni'n trio cynnig gymuned ni'n gallu yn y sgwar bach sydd da ni. Mae'r awch na i ddysgu yn amlwg yno ti, a ti sôn hefyd am bell i beth falle ti ddim yn sicr o reit ar y dechrau, hynny yw, a fydde pobl yn teithio i fynd i'r gampfa ar enghraifft. Sonia chydig am yr heriau falle o ddechrau a tyfu Cattle Strength? Dath y heriau mwyaf pan mae gorau ni lle hyn, i fod yn onest. Pan dechreuais i off yn reiddiol, o'n i ddim yn rhoi gymryd o pressure ar finan, achos o'n i ddim yn dibynnu arno fe eisiau gymaint, os hwnna'n ei sens. Pan dechreuais i, oedd sawl person yn gweithio fi. A lot o pobl agos i fi, chwa, teulu, ffrindiau da, ond nhw yn gweud, Rhys, sa'n siŵr os bod neb yn mynd i trefeili i fel un fach, let's be honest, mae gym i gael y Llambed, mae gym yn Abereiron, mae gym yn Aberystwyth, yn y trefi mae pobl yn mynd. A ni'n gweld na,
fi'n credwr mowr yn, chwarae, os mae rhywun yn value o product, nawn nhw dywys y product na. Yeah. So os ti'n gallu cynnig product sy'n well a sy'n creu value i bywyd y pobl, they will choose that. Yeah. Chwarae, mae fel un peth a popeth ti'n prynu dydd i ddydd. A llai mentro bod ti iPhone neu Samsung yn pocket i nawr, because you value that phone more than you would yn Nokia, a ti'n talu mwy am y ffôn na. Mae'r un peth am hyfforddi. Os ni'n gallu creu busnes sy'n provide o value mwy na llefydd eraill, mae pobl yn mynd i trefeili, a hwnna yw motto fi o'r dechrau, really. Ife hwnna yw'r brif her i ti, ti'n meddwl? Neu beth ife hwnna oedd y brif her i ti? O ran cael pobl mewn ffordd? Neu llwyddo mewn lle gwledig? Llwyddo mewn lle gwledig fi'n credu oedd y peth cyntaf. Jyst achos eisiau gwneud bobl yn gweithio fi bod e ddim yn mynd i weithio. Ond dros yr 8 mlynedd cyntaf o'n i'n gweithio, fi'n credu nath lot o bobl newid meddwl o. Dad fi'n un, dad fi'n rhoi llaw lan nawr a gweud, o'n i'n wrong. Yn ddorol, o? Ie, a ni'n jocan yn bwyty amser, ond so mae fe wedi creu bach mwy o trust yn fi nawr, os fi'n cael ei dia arall, bod fi'n moyn i edrych beth arall. Mae'n fel, oce, os ti'n meddwl wneud o gweithio, we'll give it a go. And hwnna dde her mwyaf i ddechrau. O'r enw ar sagor y lle hyn, y her mwyaf fi wedi cael wedyn yw, just mynd o cael busnes lle fi'n gweithio ar ben fi hunan, newid oriau am arian, I suppose, i nawr cael safle le mae da ni dros 350 o aelodau, mae da ni 7 aelod o staff, a chwad, menthyg arian, y stres sy'n dod gyda na, a chwad, just y pressure sy'n, hwnna'r peth cyletaf fi'n cael ei gymaru a leon i cynni. O dim lot o pressure cynni, achos sy'n fe ffeili, bydd e'n iawn, a nawr, it can't fail efo. Na, felly deall na fyd, achos ti'n modd, ar y dechrau ti oedd yn efo, ond nawr, yn amlwg, ti'n goffo gadw fynd, a ti'n goffo gadw pobl eraill i ddod mewn i'r busnes, a helpu busnes i dyfu, yn efo. O ti'n gweld hwnna'n her de, tyfu'r busnes a rheoli pobl a ochr na o dyfu busnes falle? Masif, byddwn i'n gweud masif. Hwnna yw'r her mwyaf fi wedi cael dros y 2 blynedd ddiwetha. A mae fe'n job, chwar. Mae'r sgill o leadership mwyn trial arwen tîm, mwyn upskillio'r tîm. I trial cael y quality of coaching, chwar, fi wedi arfer gyda, chwar, mae'n cymryd amser. A dod ar teulu mewn i'r busnes, chwar, mae gymaint o pwysau yn dod gyda hwnna mwyn sicrhau bod y busnes yn llwyddo, dim jyst ar gyfer fi, ond ar gyfer pob un arall. A'r gorau fi'n neud, y gorau mae pob un o gwmpas yn mynd i wneud hefyd. Sio ti'n cael yr amser de, neu beth yn union oedd angen arno ti mwyn i'r busnes i lwyddo? Oedd rhaid ti dynnu ar bobl y maes marchnata, neu cyllid, neu meisydd eraill mwyn neud i weithio? Fi'n credwr mawr yn, chwad, mae'r pobl sy'n o gwmpas chi yn y pethau, yr ased mwyaf chi'n gallu cael, a fi'n really lwcus yn y gym hyn. O gyda fi eisiau gwneud y bobl yn y gym, fi'n gallu siarad a. Enghraifft nawr, mae y boi sy'n treino tŵl fi, Owen, fe yw perchenog CrossFit Ailes fi, a hwnna yw'r un o'r gyms gorau yn Pryden. So mae fe'n treino dy fi nawr, a mae fe'n ffrind, chwad. Os ni moyn gofyn cwestiwn i fe heddi am bod ti, gofyn am advice, mae fe mai helpu fi. Neu mae gyda fi menwod a dynion sy'n treino yn y gym, falle sy'n gweithio gyda planning, neu sy'n gweithio gyda mentor business, etc. Fi gallu reachio mas i fel ffrindiau, a just cael advice wrthyn nhw, a fi credu bod hwnna werth mwy na dim byd i bod yn onest. Ti'n gweld, falle, ti'n sôn am fel darllen, edrych ar YouTube a pethau, ti'n sylwi falle bod y pynciau ti'n darllen amdano nawr, neu edrych arno nawr yn wahanol i beth oedd ar y dechrau. A wyt ti'n teimlo bod na bobl mas na fel mentoriad, pobl ti'n troi ato i gael y cyngor na, neu hints and tips wrth bod ti'n delio gyda heriau, neu cyfleoedd gwahanol mewn busnes? 100%, a mae rhaid chi really lino mewn iddyn nhw, a sa chi'n lino mewn iddyn nhw, chi'n mynd i colli mas. Fi'n dysgu, byddwn ni beth le fi nawr, os ni ddim wedi cael y help fi wedi cael gyda pobl. Hyd yn oed heddi nawr, shout out i Owen sy'n Morgan Davies sy'n berchen Caravan Park neu llun yna. Halodd y text fi bore yma gyda grant newydd sydd yma ar gyfer solar panels. Byddwn ni ddim yn gwybod am y grant na, so fe heb cymryd yr amser i text fi. A ni gweud, Granda, Rhys, mae y grant yn mas ar gyfer solar panels, a fi wedi edrych mwyn iddyn nawr, a falle mewn 6 mis fi solar panels da ni'n rhoi gym, achos mae ffrind fi a aelod y gym wedi reachio mas fi. Just enghraifft bach yw na. Mae'n enghraifft da, ddo, ti'n mo? A ti di mynd yn amlwg o, chwarae rygbi, hyfforddi pobl i sefydlu a tyfu'r gym, neu'r gamfa. Beth nes ti ddysgu fwyaf o'r newid na, o fynd o chwarae rygbi, hyfforddi i berchen busnes? Fi'n credu pam
fi'n wastad yn siarad am ti cymuned yw'n pethau mwyaf pwysig yn Carter Strength. A fi'n credu mae'r sens y cymuned ti'n cael trwy wario rygbi mewn tîm gyda grŵp o hyfforddwyr a grŵp o chwaraewyr yn cario draw i rhedeg gym, dim bach. So, fel part, y peth fi mwyaf, y miso mwyaf am dy rygbi yw y banter a'r camaradri ti'n cael yn tîm. Ond bydd fi'n trial pwysleisio, trial cario hwnna ymlaen i'r gym. So mae wastad, banter yn y gym, mae wastad pobl yn siarad y gilydd, mae wastad pobl yn supportio'r gilydd, yn gwmws fel o dde pan ma'n i wario rygbi. A fi'n credu fel, mae lot o gyms fi wedi treno yn y pas, they don't have that. A fi'n credu mwyn ni peth sy'n neud Carter Strength i sefyll mas, just y community aspect, le mae pobl yn supportio'r gilydd. Mae'r banter, sbwyd yn troi lan, fel un o'r boys nawr, sbwyd yn troi lan gyda wedi cael haircut newydd, falle bydd yn cael bach o banter, achos bydd not the best haircut, neu vice versa. Pob un yn werth yn ei gilydd, a mae fe'n creu awyrgylch gret. Wel, y sy'n boi yn gweiddi arna yn yr maes parcio nawr wrth bod fi'n dod mewn i gyfweld o ti. Joc am y ffaith bod fi'n dod mewn i cyfweliad, ti di gweld e pan ti man. Mae'n bwysig. Gwerth bod chi'n cael diwrnod caled, achos mae pob un yn cael diwrnod caled, a ti ddim moyn mynd i'r gym, a ti'n drago dina mewn i'r gym, a ti'n cael bach o sport da pobl sy'n treno yma. Mae'r hyfforddwyr yn fel nabod enw ti, swn ti'n ceddo trwy'r drws. Mae high fives, fist pumps ar diwedd. Mae pob un fel yn gadw yn hapus, fi'n credu hwnna'n bwysig. So fel, un o'r values mwyaf pwysig i ni yw cymuned. So, cymuned, fod yn authentic a fod yn inclusive. So, os ni'n bwrw'r tri peth na, ni'n neud job yn iawn. A mae'n gallu bod yn ffeinig dechrau rhedeg busnes. Mae'n siŵr eitha neis bod ti'n gallu just cael hwyl wrth wneud e, bwrw mewn i bobl, bob awr o'r dydd math o beth. A fel yma fe, within reason, mae rai pobl bach mwy, chi'n cael pobl yn ofalus gyda bant am mwy neu gilydd, ond mae pob un yn cael hwyl, mae pob un yn cael sport. Mae hwnna mwy bwysig na'r actual training, byddwn ni'n gweud pan o bod. Ti'n sôn am y ffaith bod ti wedi cael cyngor a cymorth gan unigolion, mae mentora anffurfiol yn digwydd weithiau, pan ti'n dyblygu busnes. Sonia chydig am y cymorth busnes ti wedi cael, ymwybodol bod ti wedi cael peth gwaith cymorth gyda cyswllt ffermio, arfor hefyd i roed. So mae cyswllt ffermio wedi bod yn gret, fel cyn i fi penderfynu agor 2.0 sef y gym hyn, nes i byth rili edrych mewn i pethau fel hyn, achos o'n i byth rili meddwl bydd fe'n helpu fi gymaint yna. Ges i masif sioc. O'n i lwcus da cyswllt ffermio oedd ond yn helpu da grant, lan at 3,000 le mae'r fferm yn gallu defnyddio ar gyfer unrhyw beth rili. A o'n i rili lwcus gyda dad a support fi, oedd yn fodlon i fi defnyddio cyllid oedd Farming Connect yn cynnig da er mwyn cael business plan ar gyfer agor y llyn. A oedd y business plan yn epic, oedd yn elite. Nes i gyda cwmni rhywun Lanska Business Solutions, trwyddo Farming Connector. Jeremy. Shout out i Jeremy. A wnaethon nhw job yn gret. O'n i byth yn neud i mi fel hyn. Idea fi o business plan oedd just fel un tudalen yn gweud beth fi moyn neud a eisiau mynd fy'n weithio. Oedd hwn fel 250 pages gyda fel os e un number yn newid ar y business plan, bydde popeth arall yn newid. Enghraifft, os ni'n gweud fi moyn gwerthu coffi nawr am £2.25 yn lle £2.20, bydde'r popeth yn newid, fydde profit margins. Oedd e'n unbelievable. A es i a hwnna, obviously, at y banks er mwyn trial menthyg arian ar y gym. A wedyn, wnaethon nhw helpu fi i trial secure funding ar gyfer y busnes. Stwff fi byth wedi wneud o blaen. Ges i massive shock fo mae'r galed oedd e, a faint y challenge oedd e. A wedyn, ar ôl fi wneud na, oedd fi trial cael grants. Trias i am 3 grant i agor y lle, pan ni'n agor y lle, ges i un. Ond fi'n really proud o'r un ges i ddim, os bynnag sens. Oedd un i gael o'r enw Shared Prosperity Fund o'r SPF. A es i trwyddo cyswllt ffarmio, a es i trwyddo Jeremy a Lanska ar gyfer hwn. A oedd hwn yn 100% grant lan at 400,000. A fi'n cofio Jeremy'n gweithio fi, Rhys, it's a bit of a long shot. Small private businesses don't usually get this. It's usually universities. Llefydd mowr ma, ni fel, we may as well give it a go. A nes i, a ges i feedback o'r grant na. Ges i sgoro 17 mas o 20, a os ni wedi cael sgoro 18 mas o 20, byddwn ni wedi cael y grant. Na. A dim ond fel rhesymau bach pam ges i ddim e. A ni'n really proud o'na, even though ges i ddim e. Mae dal yn boenus bod fi ddim wedi cael e. Ond sa'n gwybod, mae'r idea bod fi wedi bod mor agos yna gyda'r help, cyswllt ffarmio a help Jeremy, etc.
yn rhoi lot o confidence iddo fi mwyn trial wneud y to. Ie. Ti'n siŵr yn dysgu tipyn o'r broses, ond hefyd, mae gyda ti'r gwaith na wedi cael ei baratoi na ar gyfer falle tro nesaf. A fi dal yn dynyddio fe, so mae'r business plan yna nawr, mae fe dal da fi ar y laptop. Os fi moyn fel newid rhywbeth yn y busnes, fel whether fi moyn, just coffee, for example, os fi moyn newid pris coffi, mae'n dangos fel le'n wahanol fyddwn ni ar diwedd y mis os fi'n neud hwnna. Be bydd yn digwydd ar gross profit margins os yn neud hwnna. Achos ar diwedd y dydd, mae bob busnes yn byw a marw ar sales. If it's not profitable, it's not gonna... Ti'n sôn am ddatblygu'r cynllun busnes fyna. Wyt ti'n berson sy'n mynd mewn i'r manylder, neu rhaid ti cael yr help allanol na? Na, rhaid fi gael y help allanol. Amser hefyd yn broblem, yn dweud. Ie, a ni jyst yn sylweddoli, faint oedd yn mynd mewn iddo fe. Fi'n un o'r pobl na sy'n neud rhywbeth heb meddwl lot am bod ti plan. Fi jyst yn, o well fi'n neud rhywbeth, ffeili 5 gwaith, dysgu gwarsa, o'r neud yn iawn o 6 gwaith. Whereas mae graig fi Katie, mae'n polar opposite. Mae well hi neud plan am bod ti 4 mis, neu siw bod e bang on a wedyn neud e. So fi eitha lycus, mae da fi'n neud fel Katie yn cornel fi i slowo fi lawr bach. A fi'n credu bod fi'n ddau Katie wedi sbido hi lan bach. So fi'n credu mae elfen o'r ddoi. Siw mae'r busnes yn ffito mewn i fywyd tiliol, neu siw mae'r bywyd tiliol yn ffito mewn i'r busnes? Masif, fi'n credu. Mae'n huge part o bywyd ni. Fi'n trial dadansoddi ochr tiliol nid mewn i'r busnes gyfyn fi'n gallu. Fel un o'r motivators i fi er mwyn agor y lle yma oedd i cael Katie weithio yma llawn amser. Mae gyda ni 3 plentyn ifanc. Pan mae gores i Carter Strength 2.0, oedd da fi 3 plentyn o dan 2 oed. Wow. Elemental. A mae Harry mab hynny ni dem, gath ei eni yn diagnosed gyda Down syndrome death. So, oedd hwnna'n huge shock i'r system. Mae wedi bod yn motivator mowr i ni ers agor i codi ymwybyddiaeth yn bwti Down syndrome. Os chi'n edrych lan fan hyn heddi nawr, mae gyda ni fel 2 aro arbenni o'r un ar y dillad ni'n gwisgo a hyd yn o'r lliwiau yn y gym. Ni'n defnyddio symbols Down syndrome yn yma. Mae'n rwy'n codi ymwybyddiaeth. A mae popeth ni yn y cymuned yn trial helpu dyna fyd. So ni wedi codi dros 35,000 dros y 2 blynedd ddiwetha er mwyn eluseniad Down syndrome. Mae pob un sy'n dod i gym yn nabod Harry a nabod y plant a gweld Katie. So mae'n huge part. So, heb y teulu, bydde fe ddim yn cat o saith chi'n gweld heddi. Allan gyfchriad ar y gwaith, mae'n swnio'n anhygol mewn ffordd, yn dweud, ti'n modd. A ti'n lli gweld hefyd, y ffaith bod y gymuned yn rhan ohono fe, a bod yn rhan o'r brand rhyw ffordd, yn dweud. Masif. Ni'n dod mas o t-shirts nawr er enghraifft. Chwad gyda symbol Down syndrome yn nhw. So ni'n siŵr oedd y slogan to yn fel nothing down about it yn y beth fel la. Ni'n gwerthu fel 20% o'r profits rhywun a byd nhw'n mynd i elis yn y... Chwaratig. A mae pob un yn supporto fe, achos maen nhw'n moyn... Maen nhw'n gweld Harry. Fi'n mynd i cymryd hoi fach o'r cwestiynau mwy dwys, a falle na i droi at y cwestiynau cyflym. Felly, cloi awr ateb y gorau i'r rhain, okay? So, cwestiwn cyntaf sta fi, lle ti'n gweld y busnes mewn 5 mlynedd? Ti'n hwnna'n quick fire question, mae hwnna'n deep question. Cattle Strength 3.0. Na, ddim Cattle Strength 3.0 mynd i fod. Dim to, anyway. Fi jyst moyn neud y job gorau fi'n gallu ar gyfer y pobl fi'n gweithio gyda. Fi moyn codi mwy o ymwybyddiaeth am Down syndrome. Fi moyn cael y hyfforddwyr gorau fi'n gallu yn gweithio yn Cattle Strength. A fi hefyd moyn cael yr athletes gorau yn dod o Cattle Strength. Er enghraifft, dwi hwnna ddim yn meddwl pwy sy'n neud y gorau yn cystadlaethau. Er enghraifft, mae da ni fel Maddie Powell nawr, dechreuais i treino Maddie pan oedd hi'n 13 years old. Mae hi newydd qualifio nawr ar gyfer y CrossFit semi-finals, y CrossFit Open semi-finals. Mae hwnna'n meddwl mae'n y top 1% of the world am oedran ni. Mae hi hefyd wedi cyrraedd y tîm Cymru rygbi. Pethau fel as i'n motivate. Stories fel as i'n bwysig. Mae hefyd gyda fi Rhys, fi'n treino sy'n cadw'r olwyn o Machynlleth. Mae fe on the cusp o qualifio'r CrossFit Games fyd, top 1% of the world. Mae Owen sy'n y ffordd i ma, mae fe'n top 1% of the world. Ond dim just y pobl na, fi hefyd mae'n gweithio gyda, Susan sy wedi bod yn syffro gyda Cefn Tost trwy bywyd i, a mae hi wedi dechrau dod i Cattle Strength, a mae hi wedi dechrau strength training, a mae hi nawr ddim yn syffro gyda Cefn Tost. Mae nhw as equal and as impressive. A na beth fi'n mwyn neud, fel trial neud y gorau fi'n gallu gyda'r pobl fi'n gweithio gyda. Mae'n gred clywed ystyri unigol na, am yr unigolion, achos
ti'n sôn fan hyn am wyt ti dy daith di mewn ffordd, a mae pob un o'r rheini ar daith hefyd. Ti'n sôn am rhywun sy'n teithio o mychynlleth i ymarfer, sa'n sawl gwaith yr wythnos, ond sawl sesiwn byddwn ni'n dychmygu yn yr wythnos. Mae fe'n rhys bach o hybrid plan dy fi, mae fe'n neud lot online dy fi. Fi'n deall. Mae fe'n dod lawr, mae'n dod lawr ar Porsche Cayenne bob un o hyn, a ni'n mynd i gael brecwast a ni'n mynd i So mae'n elfen arall yn dweud ochr ar-lein na. Odi. O'n i'n really lwcus, fel dechreuais i online coaching tua 4 mis cyn i Covid-19 bwrw y byd. A fi oedd un o'r pobl cyntaf yn neud yn Ceredigion o be fi'n gwybod. A pam dath Covid-19, nath y byd stopo, nath pob gym cau, a all of a sudden o'n i'n set up fel online coach gyda good results yn barod, a nath influx o pobl join o Cat Strength ar y pryd ni. So mes y bach o look. A ar y pryd o'n i'n gweithio gyda pobl o Australia, Denmark, Lloegr, Iwerddon, dros y byd i gyd. A nath hwnna, sy'n ni ddim wedi neud na, sy'n credu bod ni'n wedi gallu agor y lle bach waith. Waw. Mae'n ddiddorol. Sa'n credu bod ni'n neud dda iawn ar quickfire questions, ond really ddiddorol. I'r ail un stafi da. Beth yw'r hoff beth am redeg busnes yng Nghymru? Gymuned. Ateb da. Enwa un busnes yng Nghymru ti'n meddwl sy'n smasho fe ar hyn o bryd? Heblaw Cattle Strength. Moody Cow. Newydd fod am gynon Moody Cow. Ateb da. Os na fydde ti'n rhedeg y busnes yma, be fydde ti'n neud? Byddwn i'n rhedeg busnes arall, definite. Byddwn i'n gael yr app na mas, a dongos i ti beth o David yr app. Sawl syniad na. So un o'r rheini falle? Un o'r rheini, definite, Byddwn ni'n y fforddi fi'n credu, rhyw fath o fforddi. A mae hwn yn eitha pwysig, leid. Os oes yna rhywun mas na'n gwrando nawr sy'n stryglo gyda rhedeg busnes, be fydde ti'n gweud wrthyn nhw? Byddwn ni'n hala lot o amser yn trial upskillo chi'n hyn, fel gwrando i lot o podcast, darllen lot o llyfrau. Chwaer, fi'n credu mae'r amser na rhwng fel 7 o gloch y nos a 10 o gloch y nos, cyn mynd i gwely yn cys. Chi'n gallu defnyddio'r amser na i dysgu rhywbeth newydd a gwrando i rhywun sy'n wedi wneud cyn chi. Chi'n mynd i dysgu loads. A paid bod ofan ffeili, achos ffeili is a good thing. Pam ti'n ffeili, ti'n dysgu, os ti'n dysgu sawl gwers. Mae lot o bobl fi'n nabod sy'n dechrau busnesau sy'n neud yn dda. Maen nhw wedi dechrau 7, 8, 9 busnes cyn yr un sy'n actually wedi neud yn dda. Maen nhw wedi dysgu gwers o pob un. A wedyn maen nhw finally yn cael y breakthrough na. Fi'n credu rhedeg busnes yw cael baw yn twlu yn gwyneb ti trwy'r amser a the occasional success. Mae'n ffordd dda. A fi rili'n credu, am y bach o game, you've got to enjoy it, you've got to see it as a challenge, and you've got to learn from the failures and do it right eventually. Na beth fi'n credu, sawl lumpyn o mwyd wedi cael twlu fi a just keep going. O'n i'n cyn i ofyn i ti am llwyddiannau a'r gwersi hefyd. Mae'r elfen gymunedol na yn amlwg, mae'n swno fel yn lwyddiant mawr yn dweud. Oedd hwnna'n rhan o'r cynllun o'r dechrau, ti'n meddwl? Neu oedd hwnna'n jyst yn rhywbeth sydd wedi esblygu a dod yn fwy naturiol wrth bod ti'n... Fi'n credu mae fe wedi dyblygu yn naturiol, ond mae fe hefyd yn rhan o'r cynllun. Fel pan o'n i'n byw lawr yn South Wales, o'n i'n byw lawr yn Neath, a trainer sy'n sawl wahanol gym. O'n i wastad yn sylweddoli, o'n i'n lico'r gyms, rough and ready, functional training, chalk ar y llawr, pob un yn rhoi high fives i gilydd ar y diwedd, dim mirrors, neb yn dod mewn gyda headphones a hoodies mlaen, pob un yn siarad ei gilydd, a nhw oedd y llefydd gyda'r awyrgylch gorau, a ni wastad moyn adeiladu rhywbeth fel la yn Ceredigion. So, trwy wneud na, mae'r cymuned yn adeiladu hunain. Os chi'n neud digon o stwff tu fas y gym wedyn, fel social events, fel ni'n cael parti nadolig bob blwyddyn, a mae pob member sy'n dod ato ni yn dod i'r parti nadolig. Wnaethon ni coastal walk lenni o Cardigan i Borth, a nath 120 o bobl cerdded ar y coastal walk dyn ni. So mae'n fwy na gym yn dweud, mae pwrpas clir na, ti'n sôn am yr elfen elusennol a bethau, ond gymuned na'n rhan enfawr ohono fe. A ni'n neud stwff trwy'r amser sy'n adeiladu ar hwnna. Fe gen i fel lot o gyms nawr yn dilyn a gweld, mae hwnna yw o ffordd i fynd, ond ni wedi bod yn neud ers 10 mlynedd a mae fe'n gweithio, mae fe'n bwysig iawn i ni. Be sy'n neud ti fwyaf proud o'r busnes? Probably, mae hwnna'n cwestiwn caled. Geri fe i fi, just ochr teulu, bod fi wedi gallu adeiladu rhywbeth ar gyfer teulu fi. Pan fi'n edrych ar Cattle Strength, hwnna'r peth sy'n neud fi mwyaf proud, really. Mae hwnna'n rhywbeth bydd Harry, Jack a Lola, gobeithio, os pam nhw'n hynach,
os fy nhw moyn fod yn rhan o'r busnes, bydd y Mae'n nhw, a fi wedi adeiladu rhywbeth ar gyfer nhw. Ie. Yn amlwg ti dal ar y daith ma, chi dal i ddatblygu fel busnes. Ond oes na foment sydd wedi aros gyda ti yn ystod y cyfnod cyntaf ma? Cyfnod cyntaf, neu... Wel, ers dechrau dy. Oes na foment sy'n just... Ni wedi cael lot o moments pretty amazing. Mae rhywun fel Maddie Powell yn sefyll mas. Dath i ato fi pan oedd hi'n 13. Sa'n credu bydd hi'n mynd o fi'n gweud, ond oedd hi'n bach oedd hi'n proper teenager. Dim lot o... ddim yn awyddus iawn i ni lot o waith caled a... Fi eisiau fi'n meld yn mami fi'n mynd, oedd hi bach yn stopi fi'n mynd yn draw. Fi siŵr fi'n Maddie'n iawn, sy'n siŵr fi'n teenagers eraill i gyd mas yn iawn, dy fel. Sorry. Ond, mae rhywun fel hi, jyst i dyblygu dros yr amser, a fel mae hi nawr. Mae hi actually'n helpu ni hyfforddi y plant nawr yn y gym. So, ni'n neud fel kids classes, a mae'n helpu gyda'r hyfforddi. A jyst gweld le mae hi wedi dod o, le mae hi nawr, mae hwnna'n rhywbeth sy'n rili sefyll mas. Hefyd, gwaith codi arian ni wedi wneud. Fel gyda ni invito llynedd i a John Down Association Building, le gath fe inventodd y term Down Syndrome de, a mae lle gael y Llundain, a cwrwn ni 15,000 nhw llynedd, a wnaethon nhw invite ni draw, oedd hwnna'n pretty awesome. Gaethon ni invito i Buckingham Palace wrth ysatha, am y gwaith elusennol ni wedi gwneud. Roedd hwnna'n eitha cool, hwnna bach yn... O'n i'n meddwl bod fi'n cwrdd ar King, ond gwrdd ni a William a Kate yn lle. Do fe? So, oedd hwnna'n eitha cool. Siwr oedd hwnna gwmpas te? Sa'n siŵr, fan astig. Fi rili ddim yn gwybod. Enillon ni gwobr llynedd am y busnes mwyaf inspirational yn Ceredigion. A tua mis ar ôl ni ennill y gwobr yna, gaethon ni llythyr o Buckingham Palace, Royal Letter, yn invite ni draw i cwrdd â, wel, o'n i'n meddwl y King. So, oedd hwnna eitha cool. Ond fi ceri nath rhywun yn webu ni, a ni ddim really siŵr pwy nath yn webu ni. So, os chi'n gwrando, diolch yn fawr iawn am yn webu ni ar gyfer y gwobr yna. Oedd hwnna'n... Mae lot o bethau. Mae'n rili galed. Fi jyst yn meddwl off ta pen fi nawr. Jyst a cael stwff ni wedi gwneud, fel y 3 Peaks wnaethon ni a Harry's Hike a stwff rhywna'n rili seth mas. Mae'r elfen gymunedol na, a hefyd gweld llwyddiant ti a'r busnes yn yr unigolion yn amlwg, yn dweud. Gweld rhywun yn llwyddo'r lefel unigol, ond yn amlwg ti siwr o fod yn adnabod yr holl waith caled sydd wedi mynd mewn i'r hyfforddi ac ati, yn dweud. A mae siwr gymaint o fel stories personol fi ffili rili siarad am bwyty yn iawn, ond mae pobl sydd wedi siarad o fi dros y blynyddoedd diwetha oedd yn stryglan gyda mental health, neu sydd wedi agor mas i fi yn gweud bod mae'r lle mae'n newid bywyd nhw, which sydd wedi digwydd lot mwy na ti'n meddwl, neu rhywun stryglan gyda eating disorder sy'n nawr ddim, a nhw wedi completely try bywyd yn y road. Fi credu mae rhaina'n rili sefyll mas i fi, a obviously fi fel enwi nhw, ond rhaina probably they're up there. A ti'n sôn am y gymuned yn y gamfa'r gweithgareddau chi'n neud tu allan i'r gamfa, ond ti hefyd yn sôn ar y dechrau am siwt oedd yr awydd na i ddod nôl i ardal wledig yn bwysig i ti hefyd, a llwyddo mewn ardal gwledig, a profiad y dad yn anghywir, yn y fa? Siwt ti'n meddwl mae Cattle Strength yn helpu'r gymuned a falle busnesau lleol eraill yn yr ardal? A fi licio meddwl fod fel mae'n sawl ffordd. Fel enghraifft i fi'n bersonol pan mae gorau i'r lle yma, mae pob un sydd wedi gweithio i adeiladu'r lle yma, helpu fi adeiladu'r lle yma, i gyd yn aelod o Cattle Strength. So, the carpenter nath y gwaith sar, oedd fe'n aelod. The plumber nath y gwaith plumber, oedd fe'n aelod. Few, Pete, actually, a boi seinodd da fi am y tro cyntaf. Anyway, boi nath aslwyd ar building regs, hyd yn oed o pobl buildodd y shed, Hugh Lloyd a Gareth Harris, pob un sydd wedi fel adeiladu'r lle yma, maen nhw gyd i bod yn aelodau, so mae hwnna eitha cool, mae'r cymuned yn dod ei gilydd ar mwy na. Ond ni hefyd yn neud gorau glas ni'n gallu yn y cymuned hefyd, enghraifft Lenny nawr, ni'n sponsro tîm rygbi Llambed, tîm pêl-rwyd a Breiron, ni wedi gwneud cystadlaethau gyda'r ysgolion secondary Ceredigion i gyd, dwywaith nawr, mae hwnna'n awesome. A ni'n sponsro tournament pêl-drod Llambed wrth sasa, jyst treol ni'n gymryd yn ei gallu yn y cymuned. A triathlon cyntaf na Breiron ar y weekend, mae ni'n main sponsor fyna, drwy helpu mas gyda dŵr ar rhywbeth fel i'r ardal. Mae beth fel yna bwysig, a unrhyw bryd mae member yn dod ato fi, moyn help gyda sponsor, moyn dechrau rhywbeth. Enghraifft Gail nawr sy'n member, oedd hi moyn dechrau triathlon yn y Breiron, a oedd hi moyn bach o help. So,
ni'n lwcus ni mewn sefyllfa ni'n gallu helpu gyda'r beth fel. Yeah. A oedd yn huge success, chod, nath dros 120 o bobl wneud y triathlon weekend diwetha, a oedd yn briliant. Chod, nath cwpl o'i lodau wneud hefyd. A mae jyst yn dod ar rhywbeth newydd yr ardal yn mwyn hysbysebu chwaraeon Caernheini. A wnaethon ni gyffwrdd ar hwn yn yr quickfire questions na, ond cyn bod ni'n gorffen, a weddus iawn i ddeall bach mwy ynglyn â beth ti'n gobeithio cyflawni yn y dyfodol, beth yw dyheadau ti ar gyfer y dyfodol ar gyfer cattle strength? Fel wedys i o blaen, fi moyn y lle mae fod, mae lot o bobl yn meddwl, fel, mae fe'n swnio'n ambitious, ond fel fi moyn cattle strength i bod un o'r gyms gorau yn y UK, os nad y byd. Yeah. A fi ddim really meddwl pam allai fe ddim bod, Right. fel i fod yn honest. Mae fe'n very authentic, mae fe'n completely wahanol i gyms eraill o gwmpas y lle. Fi credu mae social proof a dongos results yn peth mae lot o gyms ddim yn gallu neud, a fi'n really proud o'r ffaith ni yn gallu dongos dros 500 o wahanol stories a lluniau before and afters, which mae lot o gyms ffili neud. Fi'n credu cael y results ma gyda clients ni trwy wneud job da hyfforddi a trwy cynnig lle best quality coaching gyda'r best community. Fi'n credu mwyn angen ni'n sefyll mas. OK, gret. A mae'n swnio fel bod lot o syniadau ar y ffôn na gyda ti. Licio ti trial rhywbeth, falle sut ti wedi trial eto? Licio ni fel, gysi a Katie idea o blaen, joio ni wneud rhywbeth sy'n wahanol er mwyn codi ymwybyddiaeth Down syndrome. A byddwn ni'n lyfo'r idea, a sa'n gwybod byddwn fi'n gweithio o cael rhyw fath o coffee shop, Aberaeron, Llambed neu yn Felyn Fach, lle byddwn ni'n employo pobl gyda Down syndrome, pobl ifanc gyda Down syndrome, i weithio yn y coffee shop. Byddwn ni'n probably galw fe yn the upside down coffee shop, neu nothing down about it coffee shop. Yeah, wow. A just creu rhywbeth unique fel er mwyn un codi ymwybyddiaeth, a just yn cool mydda. Yeah, bydda. Join ni rhywbeth fel. So sy'n taro fi mewn ffordd fan hyn yw, ti'n edrych i ddatblygu rhywbeth mewn ardal benodol o Gymru, ti'n modd symud nôl i'r ardal sy'n neges pwerus, ond ti hefyd yn sôn o bwy ti adeiladu ar dy gryfderau di a ti'n modd yr cefndir y ffordd yna, a rhoi rhywbeth i'r gymuned, ond ti hefyd nawr yn edrych ar gyfleoedd penodol o fewn y gymuned na, ti'n sôn am dawns fyna er enghraifft a trial falle rhoi cyfleoedd newydd i unigolion sydd gyda Down syndrome. Ie, byddwn ni yn genuinely lyfo neu beth la. Dim necessarily coffee shop, allai fod yn rhywbeth, just idea. Ie. Join ni neu rhywbeth tebyg i'w na, just yn mwyn fel, bydde fe'n briliant i Harry, watch this space, falle digwydd wrth ybyd. Edrych mlaen i gweld eich chi'n benni lan gyda hwnna, syniad gret. Wel, diolch yn fawr iawn am gael ni ma, Rhys. Mae wedi bod yn sgwrs ysbrydledig ac yn enghraifft wych o'r hyn y gallu di adeiladu pan wyt ti'n credu yno ti dy hun. A dyna ddiwedd y fod. Os nad ydych chi wedi wneud eisoes, cofiwch i wasgu'r botwm subscribe ar bynnag platfform ych chi'n gwylio neu gwrando. Welwn i chi tro nesaf.